product. But you already know all of that. But did you know that with Standard Bank's trade finance solutions, you don't have to worry about that aspect of running your business? Because all the forex risk, the working capital finance you need, letters of credit or guarantees are covered by a partner you can trust, making it easy for you to do what you're good at. Finding new ways to grow your business. End to end import solutions for your business? Not without Trade Finance Solutions. Standard Bank, it can be. Kuhlile Maswati lamahle ngelesihlanu kwaba kuhle ke kuhlanganiswa tindzaba lapha ke Swatini TV lendawo ethula ke ngilindo kuhle wakamasuku anaye namaxabiso wakaNkambule. Asicale ngebuka dona ke nathi lethamba embili. Iyenga ku-2 million emalangeni imali lesiyakhiwe ekuthengiseni ngekucudzelwana kwetinkomo ema-auctions lentiwe litiko letekulima kulomnyaka. Emalunga elikomidi lelibuke kusebenta kwemali yembuso asele abambewa ngephansi ngemuva kwekuva kutsi kunesisebenti sembuso lesihola sihleti ekhaya ngenxa yekutsi asifuni kuyiswa kulelinye litiko. Indvuna yetemidlalo kuleli Harris Bulunga itsi umthelela wetinkampani letitimele letisekela temidlalo sewuyabonakala njengoba badlali bakuleli sebayayitfola timendlela emidlalweni yangaphandle. Asiveleke singene kuto ngalokugcwele mbukeli. Litiko letekulima lithi imali lesiyakhiwe ekuthengiseni ngechudzelana kwetinkomo ema-auctions lentiwe litiko kulomnyaka iyenga ku-2 million emalangeni. Lisekela lemcondziso lihlangothi letilwane kulelitiko Luyanda Khumalo uthi lolu hlobo lwekuthengisa lungetela abafuyi emathuba ekuthengisa tinkomo tabo ngemali letabakhela inzuzo lebonakalako. Ngenhloso yekukhutsata abalimi kwekutsi balimele kutsengisa, litiko letekulima liyaye litsengise tinkomo ngendlela yekuchudzelana kute bakhe inzuzo leningi. Kulomnyaka litiko litsengise tinkomo ngalendlela emahlandla. Lisekela lemcondziso elihlangothi lwetilwane Luyanda Khumalo ukuthi lolu hlobo lwekutsengisa liyabasita kakhulu balimi. Kule ndali-ke lebesiyibambe itolo sikhone kwakha imali lenganga 425,100 emalangeni ekuthengiseni tinkomo leti 51. Mhlawumbe ngabuyela emuva nje kuveta ukuthi solokucale lomnyaka litiko likhone kwenta tindali letisihlanu lapho khona likhone kwakha imali lenganga 2,236,300 emalangeni. Le mali lena ke yakhiwe tinkomo leti 279 lekutsengisiwe kuletindali ngekwehlukana kwato. Letinombolo ke tiyakhomba kwekuthi ikhona inchubekela phambili ngekukhicita nekwakha imali ngekufuya tinkomo. Nkosinathi Nxumalo lotsenge tinkomo uthi lolu hlelo lwahulumende liyabasita babathengi. Sipho Mamba umfuyi uthi lolu hlelo liyabasita abafuyi ngobe bayakhona kutsengisa tinkomo tabo ngentsengo lengcono. Sithole kusisita kakhulu lokho kuta lapho khona kunendali ngokuthi letinkomo mhlambe bowuyibite ngemali lencane, nawufika lapha wena loyithengisako ifike kokuthi labantu nababanengi uyothola inani lelikhulu lemali nawuyithengisako. Na unenkinga uyacela ulethe inkomo yakho la, Bakuthengela ngemali lenhle uma babaningi laba abathenga ngobe bayabangisana. So nawungabe utifake la plazini nakhona tiyakusita, batikhipha la batifake endalini, awusokoli kucasha timoto tekutravela tibuyise tinkhomo la, tivele tingene nje elokanjaneni auction. Litiko litsi balimi labafise kuthengiselwa tinkhomo tabo ngale ndlela bangachumana nalo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla, titfombe tichamuke etiko letekulima. Umcondzisi wetemphilo Dr. Vusi Magagula utsi kushukumisa umtimba kusita kuvikela kakhulu tifo letingatsatselwana letibonakele tifaka sandla ekushoneni kwebantfu lababanjwe ngumkhuhlane i-COVID-19. Dr. Magagula usho loku ngesikhatsi kusukunyiswa umkhankaso wenhlangano kamhlabhlangene yetemphilo i-World Health Organization lowatiwa ngele Walk the Talk legcugcutela kushukunyiswa kwemtimba. Lolu hambo lwesithathu lwenhlangano kamhlabhlangene yetemphilo i-World Health Organization lwenteka njalo ngeminyaka eGeneva lubitwa nge-Walk the Talk Health for All Challenge, luba njalo nje nathi nge-22 enyangeni yeNkwekhweti. Landulela ingqungquthela yemhlangano walenhlangano i-World Assembly litawubanjwa ngelisonto. Umfundisi wetempilo enhlanganweni yakamhlabhlangene yetempilo Dr. Kevin Magadzange utsi kushukumisa umtimba kumcoka kakhulu njengaloku kwenta kutsi umtimba uhlale uphilile. Physical activity can actually reduce your risk of getting non-communicable diseases like your BP, your heart failure, your diabetes, and even cancers. So with this initiative, we are actually saying people should develop a habit of being physically active. Umcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula utsi kushukumisa umtimba kwenta kutsi umuntu aphile isikhathi lesidze. Iqiniso vele lokuthi labaningi labasishiyile ngesikhathi se-COVID babenawo lokuthi banale comorbid condition le non-communicable diseases lefaka ekhatsi ushukela, lefaka ekhatsi ne-high lesisihluphe kaningi. Yebo, nayo infection njenge-HIV ne-TB nayo i-contributile, kodwa-ke vele kubalulekile lokho, siyakubonga. And lesingakusho nokuthi akusho necessarily ukuthi ufanele uze ube member ya such a club lenjengani. Lokuhamba nje kuthambele wena wedwa nje kuphela nje ukuthi ukwende regularly, lesinye saletifo lesingathathelwana ngoba ukuthi kuyakusita kuya-improve ingcondo. Lomunye longenele lolu hambo kube nguParadise Mamba lokhutsata emaSwati kutsi akashukumise umtimba. Ngingabamema nje lamanye amaSwati lesinawo ukuthi kuzethi sikhone kulwa nalabo obesity nalokunye lokuba sesekubangelwa ngilokuba overweight, kugula. Ufuna sibokusukumela etulu tintfo letinjengaleti because kona kahle kahle kungachamuka once off, but kukhona la kufike kukushape up khona for your future exercises. Bani labangenela lolu hambo bagijima noma bahambe tindlela letimbili, lenye imakhilomitha 3 bese lenye iba ngemakhilomitha 4.5. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, naSandiso Mlambo Sembabane. Emalunga elikomiti lelibuke kusebenta kwemali yembuso asele abambewa ngephansi ngemuva kwekuva kutsi kunesisebenti sembuso lesihola sihlete ekhaya ngenxa yekutsi asifuni kuyiswa kulelinye litiko. Lesisebenti sembuso singunjinela kantsi besisebentela litiko letemabhizinisi nekutsengiselana, noko bese libhalelwe incwadzi kutsi sale liya etiko lemisebenti lemikhulu nekutfutsa. Lonjinela ususwa nje kutsiwa kude umsebenti wakhe etiko letemabhizinisi. Letisebenti tembuso letibonjinela betitimbili kantsi betisitiko letemabhizinisi nekutsengiselana. Libandla lelibuke kusebenta kwemali yembuso EPAC lancoma kutsi atiyiswe etiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa lapho kunabonjinela khona, kodvwa munye walabonjinela kutsiwa washaya ngendvuku phasi. Leli komiti livakalise kumangala ngaloku. Libandla beliside ababuyele emuva. Kuyabonakala ukuthi kunaleto tinkinga nalawo ma-appeals lakakhona, but iCOMESA isivedele che sitoyicedza namuhla ukuthi yente njani iCOMESA, ngoba kwanyalo isaveta ukuthi inalesincumo kodwa nakakuvakali noma sebasithulile yini kulobe kunene sihlalo. Valani lo mholo walo muntu ngoba phela uhola ngoba usebentile, but mangabe tawuhola nje uhleti uthi wena awusafuni kusebenza because uyosebenza nemajuni. Akuvakali ibe imali yema-service center iphuma nje, imali yema-taxpayers sibhadala thina, sibhadala ukuthi uhleti. How many years abantu bahleti lapha? Basho bathi kude umsebenzi wabo, nabo beda la bathi kude abasebenzi, bavuka nje bahlale e-office, ba-withdraw 35,000 per month. So ngiko ngisho ngithi, chairperson, nami ngithi ngiyacela litiko liyisebentise liyisebente kahle lendzaba, ngoba i-PAC beyibambisa lelitiko lihle linebantu lelingabasebentisi labahola imali yelitiko mahala. Litiko letemabhizinisi nekutsengiselana kanye nalelo lelibuke tisebenti tembuso abese ayaphendvula kulendzaba. Uthi cha, abakhoni, ngeke baze bakhone kusebenta e-works ngoba le misebenti lekufuna bayisebenta le angeke ize bona bafuna kuchubeka sengile misebenti lemidzala leyo bayenda. Uthi-ke Civil Service Commission, litiko-ke selifuna lilethe i-disciplinary, i-preliminary, bakhone labantu laba kudisciplinwa because nyalo beva ngazuthi sebayayidzelela umcashi. Ikomidi ligcine lincoma kutsi kufanele litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa livele phambi kwalo kutochaza indzaba yalesisebenti lesitsatsalata kuya kuleli tiko. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela kunaNomfundo Magagula ePhalamende. Litiko letemabhizinisi nekuthengiselana lithi kukhona lelisakubuka ngendzaba ye-Exponent, lokuyinkapani yekonga leyavalwa yangakhoni kubhadala emaSwati intalo yetimali latifaka. Litiko livete loku naliphendvula emalunga elikomiti lelibuke kusebenta kwemali yembuso, i-PAC, ngalesihlanu. Lamalunga-ke bekafuna kwati kutsi le nkapani yavunyelwa njani kutsi ishintshe ligama ingakabhadali emaSwati timali tawo. Inkampani yekonga timali i-Exponent yatsina ishintsha ligama, kwakhala simayemaye emaSwatini lamanengi labekafake timali tawo kule nkampani ngenjongo yekutsi itawubuya seyinematfole. LamaSwati akhala nje le nkampani kwavela kutsi angeke isakhona kubhadala bantfu timali labatifakile kanye nematfole labebawatsembisiwe. Emalunga elikomidi lelibuke kusebenta kwemali yembuso, i-PAC, abute litiko letemabhizinisi nekutsengiselana kutsi i-Exponent yavalwa njani, yavunyelwa nekutsi ishintshe ligama kungakabhadalwa abantu bebafake timali tabo. LamaSwati lawo beka asa due to retire, wafika Exponent wathatha timali tawo and wathi abengena la mshinini ukuthi abengena njani abo onke lawo maSwati la retire. And lendzaba lena iphumile ngisho emaphepheni, emaSwati asangene nala ePhalamende, ingenile, chairperson. Inkampani nathi i-birth certificate yayo ise-Commerce, ne-death certificate yayo ise-Commerce, nema-processes nangithi change of name, i-processes akonke ase-Commerce. So le ndzaba yase-Exponent itayiphendula Commerce. Mabhalane wetinkampani Msebe Malinga uphendvulile. Kusede lokufikile ehhovisini officially kwengukuthi kunama-issues aka-Exponent nama siweva siwabona. Le process ithi, chair, all we do thina ngule registration and administration of lama companies, but lama processes lentekako la ngekhatsi akhona ama-portfolio labukane nawo, njengeyaka-Exponent ingale ku-portfolio yaka-finance. Ngingahleba nje, mhlonishwa, ngivete kwengukuthi kukhona lokuvelile kuleli viki kuvela kulenye i-agent yahulumende lekhulumisana tona lendzaba lekuphathelene ukuthi mhlambe timbo tingasebenti kahle eSwatini. Labasi-approachile, chair, basikhulumisa ngayo indzaba ye-Exponent nayo le nkampani lethethe over Exponent. Mahlonishwa, siku-process yaloku buka lokho ukuthi ingabe vele kwentekani, kwenteka kahle yini. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela nginaNomfundo Magagula ePhalamende. Likomidi lelibuke kusebenta kwelitiko letemidlalo, emasiko kanye netindzaba tebantfu labasha endlini yetimbunga likhutsata lelitiko kutsi alifake ePhalamende umtsetfo lotawubuka inhlalakahle yebantfu labatiphilisa ngemakhono, i-Eswatini National Council of Arts and Culture Bill, kute loluhlangotsi lutawukhona kwakha ematfuba emisebenti. Lamalunga asho loku ngesikhatsi indvuna yalelitiko Harris Bulunga ivala umhlangano walelikomidi kanye nalelitiko. Lomhlangano emkhatsisini kwelitiko letemidlalo, emasiko kanye netindzaba tebantfu labasha kanye nelikomidi lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yetimbungu utsatse emalanga lamatsatfu, kanti imali amalunga achazelwe kabanti ngemsebenti walo. Emalunga alelikomidi akhutsata lelitiko kutsi aletfule ephalamende umtsetfo losakhankanywa lotawenta luhlangothi lwetemakhono lube nguloluphilako. Sivele siyigadzile le bill, inema benefits lamaningi njengoba asibekele CEO wethu, isinika nelithemba and giving us actually a lot of appreciation even for lama beauty pageants. Siyabonga CEO, just giving us that understanding ukuthi it's part of promoting culture and making sure ukuthi laba bakhona kuyokhuluma nebalingani babo and nabakhuluma bayabeva. See, we are at the risk of having people exporting their culture to us, and that is very dangerous, where sigcina sesihawukela noma yini. Akhona emasiko lamanye langenayo inhlonipho, ukhuluma nabani sinome kanjani. It's not a part of our culture. Kukhona lusito lolu liqhamuka emaveni laqhamuka khashane noma ngaphandle, ete nemasiko latsite, lamasiko latsite eta through music. Ingabe i-curriculum yalama higher institutions yona iyayifaka in the culture? Because bekungaba kuhle lokho ukuthi nayo leyo curriculum ifake i-component yale culture. Ivakala imcoka kakhulu esiveni semaSwati. Timbunga tiyevakala ukuthi awu, setiyilambele ngasephalamende, nami ngisho njalo. Angisho nami ukuthi le bill, I'm in full support of it as presented. Kunetinshwana nje mhlawumbe lesitawudzinga ukuthi sitibukisise ukuthi bamba mbamba, it sounds good, it looks good. Kodwa will it be good? I-levy nje, nangabe mina ngathi ukuthi nangihoste i-event yami ngakha 100,000, afike arts and culture kulo 100,000 athathe kumbe 10,000, kani kunema destinations lamanye la yi2 lane population lesetulu, kunewokuthi ngikhiphe mina le levy, ngcono ukuthi hayi, angimane ngende la eceleni kwelithaka. Ah, lamaswati latawufuna kuya atawuya ke jana, anginandzaba noma mancane vele in number. Sihlalo welikomidi libuke kusebenta kwalelitiko endlini yetimbungu, umntwana Inkosi Thanzisile, utsi le komiti itawuchubeka nekwesekela lelitiko. Sifunze lokuningi, sithole lokuningi. Siyanethembisa ukuthi kulesikhashana lesisele sitanibambisa kakhulu, sitawutama ndvuna nkosi yami, sitawutama ngalokusemandleni ethu ukuthi sinibambise ngelizinga lesifisa ngalo mane liphumelele. Indvuna yelitiko letebantfu labasha, Harris Bulunga, itsembisa kutsi litiko litalisebenta tincomo letivele kulomhlangano. Vele sitawuvele shakutele nako loku-implementeka nyalo, sitawuvele sekulungise. Lokudzinga maybe kusekeleka ngetimali, sitawuzama kuhulumende kumobilize leyo mali mhlambe le-additional yekufanda leyo mibono leseniyibekile kithi, phindze sithekele nakuma development partners. Timphunga letinye siyathemba ukuthi kutasibambisa ngokuthi agcine lama bills ehlile, nathi kube nemsebenzi lesiwufaka kwephalamende, kubonakale ukuthi silitiko asikahlali phasi, ibe intsha la ngaphandle inetidzingo longeke udibale uticedze. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, kungasandziso Mlambo sesizulwini. Kungaboni ngasolinye emkhatsini webaqashi kanye netisebenti ngiko lokunemthelela ekutheni angangeteki ngalokwanele ematfuba emisebenti nekuthuthuka kwemnotfo welive. Loku ngilokunye lokutholakele emhlanganweni inhlangano yebhizinesi eSwatini lebenawo nenhlangano yetisebenti, i-Trade Union Congress of Eswatini. Loku kuvakele ngemphathi webhizinesi eSwatini, Nathi Dlamini, ngesikhathi letinhlangano tetfula umbiko walomhlangano emahhovisini ebhizinesi eSwatini eZulwini. Umhlangano webhizinesi eSwatini kanye nenhlangano yetisebenti, Trade Union Congress of Eswatini, TUCOSWA, wekubuka tisombululo endzabeni yekweswelakala kwemisebenti kuleli wephethe ngekutsi kukhethwe libandla lelitawubuka kwekutsi tisetjentwa kanjani tindzaba tekweswelakala kwemisebenti, lokufaka ekhatsi kungaboni ngasolinye emkhatsini kwebacashi kanye netisebenti. Ngekusho kwemphathi webhizinisi eSwatini Nathi Dlamini, letinye tincumo letitsetfwe kwekutsi kufanele kubukwe kutfutfukiswa kwetemfundvo kuleli, kube nelibandla lelitawubuka kwakha ematfuba emisebenti kanye nekutsi ingalahleki leyo lekhona, kukhuliswa kwetekucubungula kuleli kanye nekulwa nenkhohlakalo kubala kulokunye. Encouraged by the knowledge that when the parties begin to earnestly put their heads and efforts together around these problems, solutions would not evade them, even if they end up agreeing to disagree on some of the issues tabled for discussion. While these challenges have been building over a number of years, if not decades, the parties identified thematic areas to initiate their discussions, namely employment protection and job creation by considering the actions required to preserve the current jobs, while making vigorous attempts to create new ones, especially for our youth. Bheki Mamba mengameli wethu uKhoswa uthi kubambisana kumcokwa uma kufanele kusombululwe tindzaba letitsintsa tisebenti. Working together as employers and workers, it then says we deeply understand the challenges that face us, that we have got to work together. And I think we are so much encouraged as the Federation that we can arrive to that magnitude of understanding. Letinhlangano titsi lelikomidi litawukhulumisana nato tonkhe tinhlangotsi letitsintsekako lokufaka ekhatsi hulumende lapho litawukwetfula khona lo mbiko kukhulunyiswane kute kutfolakale tisombululo endzabeni yekweswelakala kwemisebenti. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube eMbabane. Dokotela wetilwane etiko letekulima hlangotsini lwetilwane Dokotela Thembi Ndlangamandla ukhutsata emaSwati kutsi akafuye tinyosi njengaloku imakethe yeluju iyinyenti. Dokotela Ndlangamandla usho loku ngesikhatsi lakuleli ligubha lilanga lebumcoka betinyosi emhlabeni. Njengaloku umhlaba wonke jikelele ugubha lusuku lobumcoka betinyosi lakuleli nalo alikasaleli ngephandle. Dokotela wetilwane ngephansi kwelitiko letekulima Dokotela Thembi Ndlangamandla utsi nakungatsiwa tinyosi tiyafa tiyaphela emhlabeni bantu angeke baphile iminyaka lemine. Dokotela Ndlangamandla utsi ikhona impilo ekufuyeni tinyosi. Vela kangwane liyakhona kukhicita futhi siyabonga nekuthi nalaba labahlutako sebakhona sebanengi lolo khandza ukuthi sebayakhona ukuthi baluhlute loluju lungene esitolo selisemabhodleleni. Umkhuhlane ufikile wasifundzisa lo mkhuhlane lesisuka kuwo usifundzisile lokuthi uyati shukela ukahle kakhulu kodwa loluju lukahle kakhulu kakhulu kakhulu. Kuleso sikhathi leso nje bawuthi ngisho noma ungene etitolo bowukhandza ukuthi loluju seliphelile. Luju lukahle emalangeni kithi thine lokhandza ukuthi sesiphethwe yimikhuhlane leminye boshukela bo high blood pressure ufaka luju lona alisilo lolicine kakhulu njengashukela. Kithi ke thine futhi lesingafuni kuguga thine bomake lesitithandzako uma ngabe litiya lakho nje utothi gcoluju ngisho nalesikhumba sakho siyamanyatela sibe sihle. La kufike kusishaye khona lengicabanga ukuthi kuseyinzima lokubita ukuthi singene siyifundzise ngulokuthi sifunze lokuthi siyifake ku formal market. Ngiyati ukuthi emaSwati ayangiva siyati lokuthi siyakhicita lo mkhicito wethu siyathatha siyomikisa ku processor hayi lokuthi uhlale nawo utitshele ukuthi ngigadze ukuthi bete batothenga la kami ekhaya noma ke ukhandze ukuthi mhlawumbe wena sowufuna kuthengisa ngemali lesetulu kakhulu kunalelo ifakile phela ngalesikhathi utodikhicita letinyosi takho. Ngale kwaloko lama processors akhala ngako ukuthi yathi asitholi lujulo lwenele lelichamuka kulabantu. Umbiko wenhlangano kaMhlabuhlangene yetekudla nekulima i-Food and Agriculture Organization ithi tinyosi ti-2 trillion letifuywe balimi. Dokotela Ndlangamandla ukhutsata emaSwati kakhulu bantu besifazane ukuthi abadle luju kute batawuhlala babukeka babancane pheceleti ema-sweet 16. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla kanombiko uhlanganiswe ngisandiso Mlambo sisembabane. Lokhulumela hulumende Alpheus Nxumalo utsi hulumende uyasigceka sento salomunye umholi walenye iphathi eveni lapho amemetela khona imbi emkhatsini wabo nembutho yetekuvikela kuleli. Embikweni lawuthumelele betindzaba, Nxumalo utsi baholi balamacembe tembusave abayekele kugembula ngetimphilo tebantfu labasha eSwatini ngekubagcugcutela kutsi bente bucala. Nxumalo utsi baholi bemacembe tembusave abagweme kususa nekubhebhetela kungevani emkhatsini wesive kanye nemibutho yetekuvikela. Embikweni lokhishwe inhlangano i-Council of Churches, Nxumalo utsi hulumende uyayicela lenhlangano kutsi itigadze ingabonakali kwangatsi seyihambisana nelihlangothi tsite. Inkampani letsengisa timphahla tasendlini iLouis seyihlabe ngesigozwane inhlangano yaPhilani Maswati ngemibhedzele esikhombisa. Sihlalo walenhlangano Lutho Dlamini utsi lemibhedze itawuya kubogogo kantsi-ke lemibhedze ibite imali lengu-24,000 emalangeni. Njengoba ebusika sebusondzela nemakhata asavele acalile, inkampani yakaLouis ibone kukuhle kunikelela inhlangano iPhilani Maswati ngemibhedze letawuchubeka iyosita labanye. Umphatsi walenkampani lapha eveni Ncobile Matsebula uyachaza ngalomnikelo. Ibibhede-ke isikhombisa sithi bogogo nkosi yami nabomkhulu abangalali phasi kuleli chwala elingaka, abamane balale etulo bandofotele nabo beve kuphatheka kahle, ngoba asinokuthi ngoba sebakhulile sale sibalahlela lapha eceleni, abachubeke nje baphile impilo ibe mnandzi. Kusho ukuthi i-total price yale mibhede ithi 24,000. Sihlalo wePhilani Maswati Lutfo Dlamini ubonge lesipho wagcugcutela naletinye tinkampani kutsi tilandzele tinyatselweni teLouis. Siyinhlangano yaPhilani Maswati lethunywe ngilomangceveza ukuthi sinakekele abantu labadzala eveni. Egameni lakhe wekunene sicela lokwendlulisa kubonga lokukhulu kubaka Louis. Titabasita abantu labadzala. Kubalulekile lokuthi ngisho ukuthi baka Louis abacali kusihlaba ngesigozwane. Sekungumkhuba lomuhle lokuthi nasihluphekile sita sikhala atange senale. Lembhedze itasisita sinelikhaya lapha kaDvokolwako lesilakhelela abantu labadzala ngantsi bakhona nalabanye lesibakhela tindlu la ngephandle. So siyaye isikhandze sesiyakhile lendlu sekude lombhedze. Itasisita kakhulu lembhedze lengu-7. Simemetela nje ukuthi kule nyanga letako sitabe sila kaMavuso siletha umsebenzi lomkhulu we-Biggest Braai lekukukhutsata ukuthi sosele abantu labadzala. Siyajabula lokuthi baka-Louis ngeke basilahle sitabe sinabo lapha. So ema-customer ka-Louis atasikhandza nalapha ku-Biggest Braai. Sithi naloko asikubonge kakhulu baka-Louis, sithi nitasibongela kulabo labanithumile. Njengoba Dlamini atsinze nendzaba ye-Biggest Braai, lomcimbi lona kuye kube yindlela yekucokelela imali lebuye isite bantfu labadzala eveni. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, nginaNomfundo Magagula kaManzini. Mukeli sitawutsatsa likhefu siyemakethe ungayindzawo ngoba tisekhona tindzaba. There's no price like the ShopRite price, which means you'll get low prices on everything you need, like 10 kilos Sunny Thai rice for only $99.99 and Rama Original Fat Spread for just $18.99. The ShopRite price, the price you can trust always. Bring learning to life with our engaging and comprehensive core and supplementary resources for all grades. Enhance your child's learning with our excellent learner support material. Helping curious minds achieve great things throughout their lives. Macmillan Education Eswatini. It's Spar Rewards Winner Car time, and you could be turning your shopping into a limited edition Hyundai Grand i10. Plus, get incredible specials. Like Colgate toothpaste for only $18.99 and Pampers Baby Joy nappies or nappy pants value pack for just $169.99. Remember, every participating product you buy gets you another entry to win with Spar Rewards. So sign up today. Spar Rewards Win a Car. Now on. Asiphindze sikwemukele mbukeli, solo sabukele tona tindzaba lapha ke Swatini TV, sitawuchubeka nato ke. I-MTN Foundation ithi luhlaka lwayo lwekusebenta lwalonyaka kuya eminyakeni wanga-2025 lutawubuka kakhulu ukuthuthukisa lwati lwebantu labasha kutebuchwephesha kulokunye, njengoba lena sengiyona ndlela umhlaba losewusebenta ngayo. Lokhu kuvetwe nguThandiwe Mashinini lokhulumelele inhlangano ngesikhathi kuphothula abosomabhizinisi labancane labafunze kabanti ngekuchuba ibhizinisi elihlelweni loluchutshwa inkampani yabomahlala-ekhukhwini i-MTN ibambisene nenkampani yahulumende lethuthukisa abosomabhizinisi labancane iSedco, lolwatiwa ngekuthi nguCija ngebhizinisi. Lo msebenzi-ke bewubanjelwe kaSedco kaManzini. Inhlangano i-MTN Foundation ithi bantfu labasha bakudzinga kakhulu ukuceceshwa kutebuchwephesha, kungako loku seyikufake etinhlelweni tayo. Thandiwe Mashinini lokhulumelele inhlangano ngesikhathi kuphothula bosomabhizinisi labancane labafunze kabanti ngekuchuba ibhizinisi elihlelweni loluchutshwa i-MTN ibambisene neSedco, uthi lokhu kutawubasita kakhulu bantfu labasha batfutfukise emabhizinisi abo. Sikwenteke kwaba inhloso ye-MTN Foundation lokuthi sitfole ndawothi tinhlelo la khona sitawukhona kufundzisa bantfu labasha, especially bantfu labasha vele, because ngawu ngidawusho inhlitiyo ye-MTN Foundation kakhulu ihleli la kubantfu labasha. So kukulike sibukele ukuthi singatfola letinye tinhlelo la khona bantfu labasha singabacecesha ngema-digital skills, nalokuthi vele the future is digital jobs. Umphathi wakaSedco Khethiwe Mhlanga uthi bantfu labasha labaphotfulile kufanele bachube emabhizinisi abo ngendlela labafundziswe ngayo. Bachubeke babe bosomabhizinisi, bandlondlobale, bakwati ukuthi ibhizinisi yabo ngiyo letawusita sive semaSwati nabo ukuthi bakhone kutiphilisa, ngoba ngibo nyalo lesibabukile ukuthi bayi-future yethu eSwatini. Kayise Bhembe, umuntfu lomusha lokhulumelela abangenelele tifundvo, ubakhutsata kwekuthi bachubeke babuke tindlela tekukhulisa emabhizinisi abo. Let us be kind to ourselves. Let us be patient with ourselves. Inhlangano yakamhlaba yetisebenti i-International Labour Organization iyakukhutsata kuceceshwa kwebantfu kutebuchwephesha, njengoba umhlaba sewusebenta ngato kakhulu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendla kunanonjabulo Magagula kanye naMbongwa Dube kaManzini. Inkampani yemahlathi iShiselweni Forestry Company inikele ngeticatfulo letilinganiselwa etinkulungwaneni letimfica temalangeni etikolweni letisithupha letifaka ekhatsi tikolo letincane iSingle Tree, Nzongomane kanye neNsongweni, kubala letimbalwa. Umcondzisi walenkampani Ferdi Brockman uthi letikolwa tidlala indzima lenkulu ekucinisekiseni ukuthi emahlathi abo avikelekile emlilweni. Bafundzi labayinkulungwane 200 basetikolweni letincane i-Single Tree, eNsongweni kanye naseNzongomane, kubala letimbalwa, batfole kwemukela ticatfulo, timphahla kanye nesinkhwa lesekukonke kubalelwa emalini letinkulungwane 5 nengcenye temalangeni. Umcondzisi wenkampani yemahlathi eShiselweni Ferdi Brackman utsi bacinisa budlelwane naletikolwa njengoba tibabukela emahlathi abo lakhelene naletikolwa. The reason why we do it is because we try and support our community as far as possible in as many ways as we can. It's donations of cash and sometimes building materials. Today is food and clothing and shoes to the school. I think the whole school will benefit out of this. All the kids will benefit out of this. Today is canned bread. It's a long life canned bread and also a very, very nice takkies that they're getting today. It's not always clothing and takkies, but the bread is every year. Depending what donations we get out of Japan from our company Hokuetsu and Yoshi Arai, it all depends on what comes our way. Bheki Mahlambi longuthishelanhloko wesikolwa lesincane sase-Single Tree. Utsi lolusito lutawuhamba indlela lendze kuphalalela bafundzi labeswele. Minyaka yonke uyasinaka nge-subvention yakhe iminyaka ngeminyaka as a school. Kukodwa ke lokuthi bese phinde sidonethwa leto dingwa netimpahla neticathulo tebantwana. So siyahlaza udzinga kakhulu vele kakhulu kakhulu bantwana ayidingwa konke vele kwabantwana izicathulo netimpahla ma-jackets nema-shirts. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseShiselweni 2 Strido Mpanza udvumise lusito loluletfwa inkampani yemahlatsi iminyaka yonke etikolweni letingephansi kwenkhundla yakhe. SFC ke uyasiza cishe naye iminyaka yonke i-material yokwakha like itimber uba khona. Namhlanje uzolauncha i-project yesinkwa lesibuye eJapan, the tinned bread le apha ebantwana. Uzokhumbula msakazi ukuthi ayikho indawo engenabo abantwana bendlunkulu lalapho mhlawumbe uthola ukuthi abantwana abanako ukudla lokwanele, siyababambisa lesinkwa mabala sikolweni bakhona ukudla. Kunane impahla lapha, icathulo mhlambe na some clothing. Kungena ubusika manje, laba bazokhona ukuthi baphumelele bakuthole bazosizakala. Eminyakeni lephelile inkampani iShiselweni Forestry Company yakhele isikolo sasensongweni umtapo wetincwadzi kanye netindlu tangasense. Umcondzisi walenkampani Ferdi Brackman utsi basetawuchubeka baphonse litshe esivivaneni lapho khona letikolo titawudzinga lusito ngakhona naseminyakeni lelandzelako. Kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe sise-Single Tree. Nasibuka lechamuka kulamanye emave emhlaba sithola ke nayilethi luphiko lwabomake enhlanganweni legcugcutela kuthula emhlabeni iHPWL ibambe umchudzelwano lohlose kuhlanyela luthando nekuthula esiveni sase Cape Town eNingizimu Afrika lapho kwanze khona kulwa kwemacembu latiwa ngekuthi ngema-gangs. Inhlangano yabomake legcugcutela kuthula emhlabeni lesebenzisana nenhlangano letinde eveni le-South Korea legcugcutela ndzaba tekuthula i-HWPL ibambeke umgcugcelwano wetekuthula edolobheni laseKapa eveni leNingizimu Afrika. iKapa idume kakhulu ngekuthi kuba netidungudungu njengoba kunemagenge lalwa njalo njalo. Bomake bantwana babulawe tinhlavu lezulazulako ngesikhathi ke magenge abambene etulu. Lo mgcugcelwano lona ubanjwa njalo ngeminyaka kantsi-ke inhloso yawo lenkhulu kwekuthi bantwana nensha emhlabeni libangene elivangeni lekuthula. Ngekusho kwaMiss Soraya Sali, indzaba yekuthula indzaba yawonke wonke kantsi-ke njengoba bawubambe eKapa banelethemba lelikhulu ukuthi utawuba nemtselela lomuhle kutsi kube nekuthula kuleya ndzawo. Bonteheuwel is like known as a very violent community and gang infested and drug infested. But today has proven that working by our youth and our learners, that is the best tool and to use to bring our community together. And we started spreading the culture of peace by peace gardens. And today, for us, is history in Bonteheuwel with this art competition. And it's not just, for me, it's an international art competition. Lenhlangano ithi-ke ihlela kutsi ngenyanga yenhlaba umgcugcelwano walolu hlobo ubanjwe eveni laseLesotho naseveni laseSwatini. Umbiko uhlanganiswe nguLinton Gule Thombe etholakele ka-HWPL. Asibukeke umbiko wetimali. Asicolise mbukeli, sitawuchubeka nayo indzaba yethu lelandzelako lethi mapulane wenyuvesi Dr. Salebona Simelane uthi isenate yenyuvesi ihlangene lomuhla kutawubukisana ngesimo lesiphocelela ukuthi igcine noma ke lesaphocelela ukuthi igcine ivaliwe inyuvesi. Dr. Simelane uthi isenate emhlanganweni wayo ithethe nadi tincomo ukuthi ke bafundzi lababhalisele ema postgraduate studies kanye nalabo lababhalisele i-nephrology kumele bachubeke nelihlolo lwabo lolutawucala mhla ka-25 kulesetulu kani kubheke ukuthi lithathe emaviki lamabili njengobe litawuphela mhla ka-8 enyangeni letako. Kwesibili kuthi bafundzi lababhalisile ngephansi kwe-undergraduate programs kumele bona bacale tifundo tabo mhla tisithupha enyangeni letako. Luhlolo lwabo lubheke ukuthi lucale mhla ka-3 enyangeni letako. Simelane uthi lebenta isemester yekucala labatawuphindza babhale lihlolo lakuphela isemester yesibili. Kanti-ke i-second semester icala mhla ka-4 enyangeni letako. Kanti-ke mukeli sitawubuka wona-ke umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Kutemidlalo, indvuna yetemidlalo kuleli Harris Bulunga itsi umthelela wetinkampani letitimele letisekela temidlalo sewuyabonakala njengoba badlali bakuleli sebayatitfola timendlela emidlalweni yangephandle. Bulunga bekakhuluma nakusukunyiswa ngalokusemthethweni umncintiswano weligaluva losekelwe libhange le-First National Bank ngemali lengu-1.4 million emalangeni. Kube lilanga lelikhulu-ke lemidlalo weligaluva lapha enkonyeni ngesikhathi libhange i-First National Bank of Eswatini lisekela-ke umdlalo weligaluva ngemali lengu-1.4 emalangeni. Umncintiswano-ke lotawudlalwa abadlali beligaluva balapha ekhaya nalabachamuka ngephandle. Isukumisa ngalokusemthethweni-ke indvuna yetemidlalo Harris Matsebulunga ishilo-ke ukuthi kusekeleka-ke tinkampani basekela wona imidlalo lehlukahlukene lapha eveni. Sekuyaqala-ke kuyabonakala noma imithelela yakhona seyiyabonakala njengoba abadlali betemidlalo sebayabuya nato timendlela nabayodlala ngaphandle. Mr. CEO, distinguished guests, ladies and gentlemen, the investment of the private sector into local sport is never and will never be in vain. Our sport continues to make great strides locally and beyond, and it has become an industry that is worth investing on. Our athletes are holding their own in regional competitions, once more underlining the immense talent that is available in Eswatini. La bekamelele litiko letekuvakasha lapha eveni indvuna Mancoba Khumalo ukhulume kakhulu ukuthi imincintiswano lefana nale noma kusekelwa ngetimali kwemincintiswano lefana nale kutawusita kakhulu-ke kutekukhangisa lapha eveni noma letekuvakasha lekufaka ekhatsi-ke nekungeteka kwemisebenti-ke bantfwana bemaswati. As the Ministry of Tourism and Environmental Management, we are really thrilled that such a significant sporting event will take place in this country for the first time, because we understand how it will significantly boost tourism, as highlighted before. Tourism and sports are very closely linked. It's a very potent mix, and it's a winning combination for boosting the economy. Lo phetse lona-ke libhange e-First National Bank Dennis Mbingo ushilo-ke wathi bayajabula-ke ukuthi imbandzakanya nawo umdlalo weligaliva futhi nangabe kuhambe kahle batawuchubeka nekuyisekela lo mdlalo eminyakeni letako. FNB has committed to sponsoring up to 1.4 million emalangeni in direct prices and other structural support for the Frans will correct me if I say it right, the FNB Nkonyeni Sunshine Tour Challenge. Kulabanye-ke labakhulumile bafaka ekhatsi lobuke yona inkundla yalapha enkonyeni France lakhulume kakhulu ngokuthi bajabula ukuthi lo mncintiswano utawubanjelwa kule nkundla le, kanti yena-ke lobuke yona i-Sunshine Tour nayo ivetile ukuthi lo mdlalo utaba sezingeni elisetulu njengoba batawuletha bashaye beligaluva labasezingeni elisetulu. Kanti-ke kulabanye labakhulumile nguye sihlalo wabensondonzima beligaluva kuleli lashilo ukuthi lo mdlalo lo utaba lithuba lelihle bemdlalo wemaswati ukuthi batikhangise kumave lakumakhelwane. Kanti-ke le midlalo yeligaluva lesekelwe ngilo libhange e-FNB itawudlalwa ngenyanga yakholwane kuwona lo mnyaka losetulu. Lo bikela umsakato eSwatini TV temidlalo ngilinda Dlamini ala nomfundo Simelane sisenkonyeni. Ngakulokunye indvuna yetemidlalo Harris Bulunga ivetile ukuthi basakhulumisana nabo labaphethe ibhola kuleli kuthi umncintiswano weNgwenyama Cup utawubuya udlalwe ngenyanga yengci kulomnyaka losetulu. Bulunga uthi basatophindze bakhulumisane nebesincephetelo MVA Fund lebasekela yona lemidlalo ukuthi baphindze bayisekele. Bulunga bekakhuluma embi kwelibandla le-Senate Portfolio Committee eHappy Valley eZulwini. Sifiso nalesikusebentela konyalo kokuthi ngoba kuhambisana nebhola kule season lebatayicala ngalo August iye yawuphela nga end of May noma June next year, sibiyele sibe nawo lemincintiswano ikakhulu yona nje leNgwenyama Cup, ngoba vele bese kuwumsebenzi lomkhulu logcina sewukhavarisha ngisho na bomabona ukuthi abangaphandle. Kepha-ke lokho kufaka ukuthi sihlale etafuleni. Eye on SADC, telling the African story from an African perspective. This is the only news program bringing you news, views, and interviews straight from the countries where it happened. Join me, Ndishishi Hamfungu, as I take you on a journey across Southern Africa. That's on Eye on